Salsa teacher masa bini student masa bai himui thang tonglaimani. Himte jefru borok kheto kinarni lama tui thangui tongfurung juta jorsa kichik michik berajak nukha. O jutano nugui o student saka. Sir, o jutano phadi sung hui relayana. Student ni okok no khanai kai teacher bono sungka. Tangui afrokai o chrai bini sir no reply rekha. Sir, o jutano hui ruoi jefru o juta malik o jutano rutuk phayei manya hangkangkai onek aram nangana sung huijagui nai tonglayana. Bini okok khanaui teacher bini student no saka. Omo hai chengra rok gorib borok ni logi ta thungding. Sung bini jutano huiyaoi ani yago ta kaisa idea tongo. Faidi sung bini juta bisingo pusha shiki dawi toni relayana. Abun pore sung hasal lokai thangai huijagui o gorib borok ni reaction nailanyani. Bo pusha shiki no nugui bahai kai behave kai. Shrapsa pore kheto kam tangnai o gorib borok phaikya. Bo bini juta kana naifru kai yakungo kaisa kara khaima tongkha. Jefur bo khulugui nayong bo pusha shiki kabangma mankha juta bisingo. Bo gana gini nashik naikha. Gana gini kebuno nukliya. Hingkai bo pusha shiki no bini pocket dai nakha. Omo haikenyo bo ta kaisa juta kana naifru bo juta bisingo kerak khai ma tongkha. Juta bisingo jefur bo nayong toisa pusha shiki kabangma mankha. O pusha shiki nugui o gorib borok emotional ongui bo kabui tongkha mukti klai. Bo nokha saka nasigui mutanyo khulumui tongkha. Bo bokha bising mutanyo saka. Je borok ani jutao pusha dairenai ang bono bokhabai hambaya farung tai mutai rok bini jibono hamyata khaitung. O gorib borok bokha bising manchuka. Tabukle ang ani bihiklumjakni bagui o pusha bai biti paisinai tai cherai rongni bagui chana bagui mairum painai. O cherai huijagui nai tongnai. O borok ni kok khanawi kai dukhu nangjak suka. Bo o borok ni kok khanawi kabui tongkha. O gorib borok thang paiui bin teacher bin student no sungka. O gorib ni juta huikai da bisik sung khushi khamung na o gorib no pusha roi da sung bisik khushi mankha. O cherai kapte tui bin teacher no saka. Sir, nung je kok tini ana phurungkha obang tai jibono pokliya. Bo bin teacher no saka. Ang tini sebujiu buni help khaimao bunyo rthini je khushi mano obo buni yago nathini asa khushi maya. Hingkai takok tai bukhukchong sung o video serengna mankha bunyo kostor matheka bunyo jalar matheka bongni help khaiding bongno sajjo khaiding je mansak oboni mane amtia je rangbani help khanya nangnai. Je fomo khaimano help o fomo no khaiding wasisuk pure bukhabai bunyo help khainaiding onek anando manana. So ani video tini ono vai rakha like kabangma khaiding share khaiding subscribe khaiding tai WhatsApp o Facebook o je jaga mansak share khaiding male layana sini next video